Үөһээ Бүлүү олохтооҕо Игорь Егорович бэйэтин идэтинэн олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба тэрилтэтин үлэһитэ. Ол эрэн оҕо эрдэҕиттэн уруһуйга, илииннэн оҥоһукка дьоҕурдаах буолан, бэйэтин тэрилтэтин иннигэр сылын ахсын хаар, муус оҥоһуктары оҥорор. Быйыл 15 метр уһуннаах, уонтан тахса фигуралардаах барельеф быһыытынан композиция оҥоро сылдьар. Машинанан хаар тастаран баран да бэлэмнээһинэ был хаама главное. Хылай манна оҥоробут коммунальныйдар. Уонна хитиилээхтик куруук кыайып буолаах тилэргэ манна оҥороммут, сылай оҥороммут улахан. Оҕолорго үчүгэй көстүүлээх, үөрэллэр-көтөллөр. Манна киһи баа кэлэн хаалыскаҕа түһэр хылаай. Оҕордук чэ, оҕолор көрдүннэр үөрдүннэр диэн бу. Хас биирдии төрөппүт Саҥа дьыллааҕы түбүктэриттэн биир сүрүннэрэ оҕото уһуйааҥҥа, оскуолаҕа туох мааска буолара. Талаан бэрилиннэҕинэ барытыгар бэриллэр дииллэринии Игорь Егорович хаар оҥоһуктары оҥорорун таһынан араас тэрээһиннэргэ оҕолорго анаан мааскалары оҥортуур. Это мин үксүн обычно төбөлөрө эрэ оҥоробун. Дьоннор таҥастарын бэйэлэрэ оҥороллор. Онтон мин эмиэ син биир оҥороҕун олоҕор хакаас киирдэҕинэ. Бу синигэби эмиэ оҥоруохтаахпын эмиэ. Бүтүннүү ростовой кукол маскалар. Маны ким баарар оҥорор. Бу бокуойдаары киһи наада. Суох да улахан ыарахана суох. Олох чэпчэки. Саҥа дьыл бырааһынньыга мааската суох сатаммат. Хобу курдук тупсаҕай көрүҥнээх, сибилигин мультиктан түспүт курдук мааскалары Игорь Егорович 2-3 чааһынан оҥорон таһаарар. Бу оҕолор Маугли балуута мультик эмиэ. Оннук бу персонажтарын тыыннаах курдук оҥорон биэрэҕин. Бу кутуйах эмиэ бэлэмнэнэн турар. Ордук чэ улахан уоллаах бу холобура куоска хакаастаабыттар маҕан кыыс благороднай диэбиттэрэ. Эмиэ оҥорон биэрэн төбөлөрө кэтээһэллэр оҕолор. Кэлэр 2020 сыл бэлиэтин кутуйаҕы, онтон да атын остуоруйа, мультик дьоруойдарын Саҥа дьылга дылы Игорь Егорович оҕолорго дьикти умнуллубат түгэни бэлэхтээри тохтоло суох оҥорор. Евгения Барахов, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.